Sí, sí, quiero. En realidad, nosotros voy a intentar con mis compañeros. Entonces, vamos a ir a la casa del abuelo. Vamos a la casa del abuelo. No, no voy a mi casa. Mañana. Mañana. María me vino a buscar mi novio. No, el novio de ella. Él fue contacto con mi papá. Yo con mi papá. Bueno, cuando salga el caso, no está como no está programa, porque salga nadie a ver. Bueno, te paso eso es lo principal. ¿Quién te llevó el traje? Nadie. ¿Está bien? No, no, no. Ahora, sí, no, no, igual, yo te trae. ¿Todo bien vos? Ay, con la canción. Ya te dijo Guido que te va a regalar. Y un regalito. Mira cómo te despedí.